Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nating manain. Di ka man agreklamo si Kadino. Noan niya ti adda, ano san? Makao, matinating nga kanayong, mersi bakit? Anya ko mapay ti pagpilian tayo. Kat isulaan nga rod ti adda lakay. Mapanang lang gumatang iti karon iti babaw. Taysot iluto masidayon tayo. Ay na, Dino. Narigat no dumakkel ti utang tayo iti tersena. Sikagit di mo bakit? Saan ko nga utangin? Bayadak Pangalaam kumamot nga iti kwartam. Kada ti kwartak bakit? Saan nakamaawanan ita? Nangalaam iti kwartam, ha? Siyempre, adda ti racket ko. Ijay? Basta ijay di mo salud-sudan no sa dino. Warkan sama man Dino anak kau. Una nang, mapanak ita yan ni Claro. Anya ti arami demi ti ayan ti ka anak am anak kau. Agsyat kami manin narang. Na, kano kaano lang hindi nag-shot kayaw. Hindi ka madanagan nanang. Tanda ti pagbayad ko. Saan ko nga iutang tinagan nyo iti tersena? Urayang pa'y ni baka mo atag pakada kakengkwana. Sasanan. Rumabiin. Da kayo lang ti makaam mo amang ibagakin ni Mercy. Ta ibatik ti cellphone ko. At di pa tila akong nga arak maribasya. Ay nawaw, arak manan ti umay mo ibaga si Kadinaw. At ti pagbayad ko mare. Uray adda pagbayad mo, agkontrol kalat ta kuma. Di mo pa'y kayat ta makalako ka mare. Madamag ko man pari Dino. Pangalalam iti kwarta maya. Secret mare. Secret? Kinapuno na mare. At dati rakit ko. Iso asa anak amaawanan iti kwarta. Anyawat day ta arakit pare. Trabaho mare. Irwar mo kayo di mata arak. Gatangag tani. Rumabiin mare. Big time kayo ta, Uncle Dino. Kasanumat ana ibagam di kasta, Claro, kanakan. Wala. Tanakagkatang kay tinaimas sa pulutan ng gail. Kapag kung di kumatang, itinaimas sa pulutan, kanakan. Pangal-alam mo ti kwarta manggal. Kaya't mo amaamuan no sa Dino. At dati rakit ko, kanakan. Anya mo ta rakit di tanggal. No kaya't mo, isurot ka. Legal mo lang di tanggal. Ayaw na, legal kanakan. Saan ka pa'y amabannog ijay? Sigurado nga dati mabigay mo. Hey, kano nga rin mapantanggal? Inton Martes, tapaibusan ti kwartak kanakan. Awan mo't mananday ta adino nanang. Sa dino tinapanan na. Iti ayad ni Claro akaanakan na Mercy anak kau. Apay ka no ijay nanang. Agsyat damanan No nangalaan na nga tamanan iti kwarta agas-gastusan na Di na mangaron ibaga anak kau. Adda ka no ti racket na. Ngam di namat kayat nga ibaga. Amangan kunak no daakas matenday ta racket la. Ay, padasan na ananang. Adala ang ti maduktalak akalukwan nga aramidan ti anak yo. Talaga apagtalawak nanang. Ay, uray siyak matamer say.
Datayo, paikit, day di babaing na. Naimbag arabiim, kumare. Anya ti umay mo gatangan, Mari Merce. Gumatangak man iti may sa kilo nga asukar, kumare, no adda Ay, adda pa'y Mare. Ay, gayam Mare. Ado ti kwarta nila kay mo ita, Mare. Wan at adda ka no ti racket na, kumare. Amangan mat no illegal, Mare. Jak amo, kumare, tadi namat kahit nga ibaga. Siguraduan na lang ang alegal ti racket nga ibagbaga na. Tano saan? Talaga ang makaraman kanyak, kumare. Apay akas na ti kawas mo si Kadino. Naka-low sleeve, kan naka-slacks ka man. At dati racket ko ita bakit? Ijay? Di talaeng. Ang mga numarabyan ang agawin dita. Apay ang nagdakkel ti bag mo? Ay nawaw. Gamit ko mo iti trabaho ka. Amar si bakit? Si kagid di mo. Kitaak man? Asaan? Kay simpak lang itay. Ang mga numagulo man eh. Anya? Alala, agrubwata kon. Tama nga numaladaw. Sayang ti oras. Anya taramidin tayo ti dayto ya paradahan angkal. Igamam na ito sobre kalaraw. Kanakan. Ay no. Anong tanang kita angkal? Iwaras na ti sobre. Takargaan na iti kwarta. Hehe. Awan ti pagdanagam. Tas saan datang amulitoy. Anya? Basta ramidim latalo niya ti bagbaga ka na. Ay, daras ta makaurnong nuwas to'y taramidin ta. Anggal, kasano na takalugaran tayong aglugan kat maira na makita datatoy. Saan daw mapasamak na itakanan? Ngamin, antayo mo ito na paradahan. Saan datang amaw na iti tao nito'y. Makitkitang natabas. Alo ti pasahero. Sumrekta at ako sa ta isupay ti kwarta ang makulik tata. Dahito iti bingay mo, klaro, kanakan. Ay na, agyaman na kang kalinaw. Ay, takal manggayang tinakulik tata kwarta. Ay nawaw, kunak tumad gan ka. Idulin mo pa ilang na ito sumbrekin Biblia. Hanggang, habi nga siya. Unata ang mga numakita ni Antim Amir sino iyawin ko. Anya? Awate mo. Nagkatuga nga. Tapno addaman ng timaw sa rin tong sumarunong. Hehehe. Di ka na kung iba kaking kakana-kana. Huwag sarudsod ng Tim Amirse. Uno asino pa dita. Di mo ibagbagan sa dino ti papananda. Tapno awan ti kakumpetensya tawag. Sa dino tinagapuan nyo ka ni Uncle mo adino idi kalman, klaro. At dati racket men, tibasya. Api ka di. Ijay? San ang mabaling nga ibagante? Ay nawang. Ada ayamat kasta. Sekreto mi lang dahil ko ng Uncle Auntie. Amangan ngamin no, maamuan nyo, katuladan nyo. At dantukid di kalaban mi na. Ay saan matkit dia kasta, klaro? Basta san ang mabaling nga ibagak ka na kayo, Auntie. Lakwan na manggit diti soft drinks. Ang legal matlaang ka di trabaho yo, klaro? Auntie. Di mo makita ti kawis na Uncle Dinaw. Naka-formal attire ko naman. Anya? Nakitak man ang nagkuyog da dino ken kaanakan na aklaro idi na minsan nga aldaw, Mari Merce. No kasta, ni klaro gayam ti kadwana iti racket nga ibagbaga na, kumare. Ay, nalapit akas ta, Mare. Nagmayat ti kawis da idi nakitak ida. Kasla pang opisina mo, Mare. Ay nawaw, anya kumatiam mo ni Dino. No maipapan iti opisina aday ta, kumare. Ay, saan tayo lang nga mo, Mare? Ang mga no adamot saan tayo nga amo at talento ti asawam. Ay, wan gayam. Awan ka di ti aramida minton Sabado, Mare. Awan magkiti Nalpasan ti trabaho mi ija ayanda, Mari Feli. Apay kumare. At dati ipaaramid mo? Sika kumapay lang ti pangitalkak iti tersenak, Mare.
Makalawas ngamin nga wanak ditoy. Sayang mo't no saan amay lukat ti Tersena. O sige. Siya klaangan ti tangda ng mga agbantay, kumare. Sana bale, tawan pa'y mo ti pagtrabakwak ita. Naimbaglaangan ta na salaw ka dito'y dalan, kaanakan. Anda ka diti baga man ti Mercy? Adala ang ti kahit ko ang maamuan, klaro. Ay nawo, anya day tanti. Anya ti raket yung kini Uncle mo Adino, ha? Sa dino ti papapanan nyo. Nakita na kayo ni Antim Basha ang naka-formal attire idi na minsan. Ay, kuhan di. Ibagam tipod no? Jack kayat nga ululbudan nak, ah? Disente ti trabaho mi, anti. Anya nga rod dayta ko na? Ay nawo, daw magkatawag mo data. San ama pala nga ibagak ka nanti? Sa paybilin ng uncle ko, sekreto mi lang ti rakit mi. Oh, napauli mo ka, klaro. At da ka di ilimlimad yo kini Uncle mo, ah? Ah? Awan mo, Ante Mercy. Anya kumangit, ilimit mo kin uncle ko no bilang laang. Anya ti ko nam itayin di, no? Ay nawaw, ulit Mercy, bakit? Asino ti kaduam iti raket mo ita? Gini klaro aka-anakan ta alata. Tapno amunan dar aramidan na. Anya arakit dayta aya. Idi pa'y asal saludsudak. Ngam diyo mat ibaga no anya dayta. Sikreto mi nga rod. Apay adiyo kahit nga ibaga. Addan sakit titi ilimlimad yo, ah. Ay, awan legal ti raket mi kinidino aka-anakan ta bakit? Siguraduan nyo laang. Tanakita na kayo ni Mari Basyang idi na minsan. Naka-formal attire kayo kano. Kasla kayo mga opisina. Gawin mo ngamin bakit? Hey, agro-pro pa kami amang opisina iti raket may. Siga ngay, sa din natin papanang bakit? Iti ayan ni Mari Basya. Bantayak ti Tersena na. Ay, agro-buat ka mo tin, bakit anya orasan ni? Adda akon kumare. Pasensyakan ha. Medyo naladawak. Kinasaritak namin ti asawak may papan iti raket na. Imbaga na ka din no anya, Mare. Saan pa nga ron kumare? Ay, pasensya ka manin. First date ita, ngam naladawak pa'y laang. Okay lang, Mare. Awan pa'y matkit di ati customer. Agrobot ka din, kumare? Wan. Sika pa'y lang ti makamo iti Tersena, Kwan. Ada kapidita. Sika matan ti makamo agtimpla. Wan, mare. Siya kung ti makam mo. Ilistam ti amin ang mapaglakwam, Mare. Dahito'y tinotbook ka pang ilistam. Wan, mare. No, adangay ti umay umutang, mare. Ang mga no naturad da nga umay umutang, tasyak ti ada dito Tersenam. Ay, wan. No, adda umay umutang, di mo ikikan, Mare. Ibagam nga iso ti imbilin ko ken ka. Amok dagiti kalugaran tayo. Ang mga no ilibak danto, inton pa nagbabayad, Mare. Pilyam dagiti sobre asan pa nakargaan, klaro ka na. Saan nga min akinargaan ti dagduma pasaheros tinaywaras katakwatan kan? Sana bale, makargaan tumarinday ta kanakan. Nagawit ta ka din anggal? Do around pa kanakan. So pa wala ti may nayon. Alpasan na nagawit dan. Mabitla nga anggal. Tamang irwarak iti sobre asan pa nakargaan. Ano nga'y ngagsubli ni Kumarimba siya, Mercy anak kao. Inton biyernes, nanang. Ay kinasaya at tay supay ti maurnong mau. Wan nga rod, nanang. Awan pa'y matipakitang danak ita. Kahit kumusta ba ngay ti Tersena na? Ano ka di matlang ti gumatgatang? Wan, nanang. Ni Dino nga'y, si Mangpat ka din? Ay wan, aday ti silid na anak kao. Nakaturog. Nababanlog ka no itirakit na. Nasaya at ata saan ang narabyan, nanang? Italaang mat anak kao. Anya ti inlutoy ang masida, nanang? Madati lechon a ginatang nila kay mau. Ay nawaw. Manan? Dakil ka nung amin di commission na itirakit na anak ko.
O mare, kumusta ka matandita? Nasaya at mare, ado ti customer. Ay kat mayat ano kasta mare? Awan gayam, naibusan ti lakom. Ag-purchase kanton inton agsubli ka. Ay wan mare, agsubliak di tayong bigat, tamayat matanda na anang kantatang ditoy. Ipawit mo man ti koleksyon mare. Wan mare, itext konto kon ka no anya ti pagpawita. Di mo liplipatan dagiti sobre klaro, kanakan. Awan taramatan ta. Ada dito yan angkal. Ti chinilas mo nga saan mo sukatan? Saan mabalin ti chinilas ay angkal? Ay nawa, nasken nga ag-formal atayra ka Tapno agruprupa ta pastor. San pe ana magganti sapatos ko angkal? Ay nawa, saan mabalin Kasanong aro dapat chin dagiti pasaheros, dagiti kasabata, no kastamo iti langam kanakan. Ipabulod ko lang ti may sa sapatos ko kenga. Dapat isobri asan ang nakargaan ang kalino. Mabigla nga ron. Taurayin ta sumrag dagiti pasaheros iti day tapas. Kalpasan na, sumrag tamat nga agkasaba. Kan agkuliktata kanakan. Tapno dakkel manan di maiyawid ta. Ay nawa. Kahit kumuday ta. Tada ti plano agatangan angkan. Anya ti gatangan maya kanakan. Kumata kiti baro cellphone ko angkan. Manulaangan ti kurang ko. Wanak tumagaming ka kanakan. Dagus makaurong tano kastoy taramidon ta. Ibaga talang ang donasyon para iti simpaan. Mangtid mo tadagos dagiti uto-uto. Na, anya ti kunam dino? Agkulkulikta kayo iti donasyon para iti simbaan? Nan, kita manday ta sobre. Ay, kuha mara ba siya? Anya taramidon dito paradaan? Ay, kastoy gayam ti rakit yu pari dino. Jak amo pastor kagayam pare. Pastor magayam nila kay mo, Mari Marcy. Saan Saan ang pastor ni Dino, Mari Basya? Titno nakitak ida iti kaanakan na ija paradaan mi Mare. Agkas kasabada, kan agiwarwaras da iti sobre. Anya? Wan Mare, nakitak ti nakasurat iti sobre. Kat donasyon para iti simbaan. Kunana Mare. Ay, naglukon dagi jay at tao. Usaran da tinagan ti Diyos tapno laang mang ti tao iti kwarta kadakwada? Mas daawak nga rod Mare, tanakadanon da iti adayo a paradaan. Paradaan metten iti probinsya mi ti nakakitaak kadakwada Mare. Klaro, kanakan. Sanak pa'y lang agawi di balay. Dituyak pa'y lang agnagda. Ay nawa, kasano no? Sa pulan na ka na antiman si Anggal. Sigurado ang makaungat ni antim kanyak. Amok nga impulong ni antim abasya ang nakita data iti paradaan. Sigurado na ito nanggal. Agkumari dagi jay. Ay sus, kanakan. Kasano pa hindi ita? Ang mga no pagtalahon na kun ni antim. Nenay, pagipadam ka dagiti badbado ni Dino, Marcy anak kaw. Itulod ko iti ayan di ka anakan nananang. Ijayan nga agnaad. Ay nawaw, apayan anak kaw. Ay, day talamang lukloko iti pada na atao ti rakit da nanang. Nakita ni Mari Basya ti inaramid ti anak yu iti paradaan. Agkas kasabada ka no. Sad agiwarwaras iti sobre ka dagiti pasahero. Anya? Talaga amang ibaba intay ta adino nanang. Usaran na tinagan ti Diyos para iti kalukwan na. Ay na, nagloko day jay nga anak kaw. Sipod pa'y iday, kanayon kon abilbili na an aliklikan na ti agaramin iti dakas. Gabnay, natured pa'y laang gayam. Gusto day tamarsay, ikam iti pagnakban ni Dinaw. Uray siya, jak kanunungan ti kastang aramid na.
kompleto ti inyag ko agamit mo, sikat, Dino. Ay. Dito'y kan nga agnaad. Bakit? Saan ko mamakasta? Saan naka din ang mapakawan? Bakit? Siyak ti ibabay mo iti kastangar aramidam ha. Kas kalag bibisin. Di mo panggapan ti agawid iti balay ha. Taamang ano anya pa iti maaramid ko kan ka. Uray ni nanang mo, nakaungot mat, idi naamuan na ti inaramid mo. Saan ko mamakasta? Bakit? Ay na, Dino! Jak amon! Siyak pa yan ti bumain, kinimari ba siya iti kastangay naramid mo? Proud ka? Nga do ti kwartam? Ngam nagtaod mo't iti kalukwan? Ano san milaangan kininanang ti agsida iti asin? Ngam ti mangan iti makan, ang nagtaod mo't iti panaglukloko iti tao? Ni bakit mo iti? Kita ama! Amangan no di mo sardangan na itang aramid mo, kat makarmakan to. Hoy! Awagak mo't lang dag iti dadakkel ni Claro ak anakam. Ipakaam mo karakwada nga insungsong mo iti kalukwan ti anak da. Ay, bakit pangasim? Di mo kumaramidan ti kasta. Ang mga nuguraan da. Ay, saan aparikot na ita? Makaam mo kamatan nga agpalawag kadakwada. Ay, nawaw! Di mo usaran tinagan ti Diyos iti kalukwan. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.